Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра вӑй хуракансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Патӑрьелсем ҫак куна уйрӑмах пысӑк сулӑмпа уявларӗҫ. Красное знамя тата Батыревский хуҫалӑхсенче 200 пуҫ ӗне валли ҫӗнӗ фермӑсем 100 улми упрамалли вырӑнсем уҫрӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑтра ҫӗнӗ ферма уҫӑлчӗ. Ӑратлӑ 200 ӗнене кӗҫех кунта вырнаҫтарӗҫ. Патшалӑх программисемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курса тупӑш туса илес тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ кунти хуҫасем. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва ял-йышпа пӗрле республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов та хутшӑнчӗ. Ыран или ҫӑмӑл кун ҫав пулать лучше ҫав ҫӑмӑл кун унта пурте хатӗр ӗнесене куҫаратпӑр ҫак кунсенчех. Туса тума стройка ӗҫӗсем пикенчӗҫ основном ҫуркунне. Акӑ халь туса пӗтертӗмӗр. Ну, основном патшалӑхран кредит илнӗ, 70 процентне, 30 процентне хамӑр вӑйпа. Ҫавӑн пекех туса пӗтертӗмӗр кӑҫал 100 улми упрамалли хранилище ҫакӑнта тӑратпӑр ӗнтӗ эпир халь 1500 тоннӑлӑх. Ӑна ҫуркунне пикентӗмӗр, халь туса пӗтертӗмӗр. Паллах, кӑҫал кӑнтӑр енчи районӗсенче Патӑрьел, Елчӗк, Шӑмӑрша районӗсенче питӗ шӑрӑх ҫанталӑк пулчӗ. Ҫавна пула 100 улми тухӑҫӗ пӗчӗккӗ пулчӗ. Кунта ҫавӑнпа хума та шутламарӑм. Шӑрӑх ҫанталӑка тата ытти йывӑрлӑха пӑхмасӑр Патӑрьелӗнчи ял ӗҫченӗсем 100 улми лаптӑкне чакармаҫҫӗ. Батыревский хуҫалӑхра 1834 гектар лаптӑк ҫинче 800 ӗне ӗрчетме 100 улми лартма тӗллев лартнӑ. Паян уҫнӑ фермӑра пӗр ӗнерен талӑкра 33 килограмм сӗт суса илеҫҫӗ. Кунта сакӑр доярка вӑй хурать. Сӗт сӑвас ӗҫ питӗ тупӑшлӑ теҫҫӗ. 9 уйӑхра унӑн хӑй хаклӑхӗ 11 тенкӗ те 75 пуспа танлашнӑ. Сутма вара 17 тенкӗ те 20 пуспа пултараҫҫӗ. И паянхи кун Минсельхозра питӗ лайӑх программӑсем, вот ял хуҫалӑхӗсем валли, именно животноводство валли лайӑх пырать. Память программӑсем илетпӗр кредитсене, вот, например, паян коровника кӑларнӑ 20 миллиона, 20 миллионне кредитне илетпӗр 10 ҫула. Вӑл ҫулталӑкне 2 миллион тӳлесе пымалла, тавӑрса пымалла. Ҫав плюс ӗнтӗ процентсем тӳлесе пымалла. Но ҫакӑнта шайне илсех ҫав процентный ставкисем тата правительство хамӑра субсидирует тӑвать. Паян себе каласан беспроцентный кредит тесе каласшӑн. Паян вӑл шутласан ертӳҫӗсем ҫак момента использовать тумасан даже питӗ пысӑк ҫылӑх тесе каласшӑн эп. Ҫамрӑксемпе танах аслӑраххисем те кунта ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Патӑрьел ферминче 45 ӗҫлеп. Ӗлӗкхипе танлаштарсан тем чухлӗ ҫӑмӑл. Пенсине кайни те ӗнтӗ, мӗн, ватӑлтӑм ӗнтӗ. Ну, ферма пӑхас килмест-ха. 61 тултартӑм, паянхи куна ӗҫлеп-ха. Культурӑпа кану керменӗнче ял хуҫалӑх ертӳҫисем хӑйсен пурлӑхӗпе паллаштарас тӗллевпе курав йӗркеленӗ. Пахалӑхлӑ ҫимӗҫсене тутанакансем, хаклакансем нумайӑн пулчӗҫ. Кӑҫал ӗнтӗ пӗр тӗрлӗ программӑсене пула ятарласа ӗҫлесе пырса 154 миллиона яхӑн патшалӑх шайӗнчен пулӑшу илме пултартӑмӑр. Ку чӑн малтан ӗнтӗ вӑл банксемпе эпир ҫывӑх 100 миллион ытла тенкӗлӗх пире кредит илнишӗн тавӑрса тӳлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир выльӑх-чӗрлӗх фермисем тунӑ ҫӗрте кредитсем илнӗ ҫӗре тавӑрса параҫ. Улма, 100 улми, пахча ҫимӗҫ валли сыхламалли складсем тунӑ ҫӗре тавӑрса параҫҫӗ. Ял пурнӑҫӗ лайӑхланнӑ тесе ҫуртсем туса панӑ ҫӗрте ҫамрӑк ҫемьесене, нумай ҫемьеллӗ ҫемьесене пурӑнма илекен программӑсем ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене яла хӑварас тесе тӑрӑшса ӗҫлесе пыратпӑр. Ку енӗпе ӗҫлекенсене пӗтӗмӗшле юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче республикӑри оперӑпа балет театрӗнче саламлама палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.